Mai kering malu kesep. Apa, Mé? Semengah suba geloh-geloh. Yén ka orahang ngalih loloh busan, nak mémé ngurin ka peken. Ka peken malu kesep mu. Kal ngalih apa, Mé? Beliang kering sep mémé pabasa mu di peken mu. Mu nak malu majalan. Adi tia tuh, Mé, melanja ka peken pas ada meli kal basa, Mé. Sing juari tia, Mé. Apa sih kekimudin? Apa sih ketakutin ka peken masih? Duh, mu kering kemu majalan malu mu. Nyanan beliang ja Nmax, payu ngalih Nmax. Nah, yén kéto, ya jani bom jalan ka peken, Mé. Nah, kan nyeluk jalan malu, Mé, nah. Nah, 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 tuh bom jalan malu mu. Tuh, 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 né, né tengtengan, kuda mabok. Ini saja, Mé, né, kuda. Né, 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 daftar belanjaan, né, pipis. Jangan ada susuk né, uliang, ya. Oh, nah, santai tuh, Mé. Nah, né, pis di kejemak né, Mé. Né, né apa tengtengan abang ngan mabelanja di peken? Ya, apa ngan kudu ada? Saja né, Mé. Sing juari. Saja hilang pegantengnya tuh. Nah, Mé, jani buka peken, Mé, nah. Né, apa, apa, betotonyin pang ada ngan ngalin mau ke peken. Nah, né, kamu, Mé, nah. Jani buka peken. Pamit malu, Mé, nah. Nah, ada, ada tuh. Gas dulu, Mé. Wéh, tuh, kal kija ngebetes tentengan. Ceroda-oda. Wih, iban né awak nge sing juari busan suba ketara ajak timpal ngaba tas kéné sing juari mamelanja ka peken. Ih, jenge sing juari di iban seken. Jenge sing juari di tas. Utang kéné. Ih, kuati saja ka peken né, bos. Utang beneran itu, beneran ka peken yén kéné né. Ih, nyongkok tan ini malu né. Ih, mapa dini Gus nyongkok? Iya, Pak. Ngingkit, Pak. Adi kutang nih tas, Gus. Ini busan, Pak. Yang bangun malu, Pak, nah. Nah, mana, mana? Nih, depin itu nih, Pak. Depin. Nah, Gus, depin. Gus sebenarnya nih. Nih, ini busan, Pak. Tia tunen ke mabelanja ka peken busan, Pak, ajak mémé. Iya. Bu bang pis tiang. Tunen bang nih kéto, teng-teng apa kan sing juari nak truna ngapa nih kéto-kéto, Pak. Oh, lakar beli apa Gus sih kemo? Ini tunen beli kal basa, Pak. Di peken kan buman. Tas kresek angon wadah yang namanya. Di tunen ngapa nih kéto, Pak. Oh, nak ini Gus. Kengken, mémé, Pak. Gus berarti suba ngerti. Nak jani suba ada Pergub. Nih, cingin Gus, Bapak apa? Pergub nomor 97 tahun 2018 tentang pengurangan sampah plastik. Yéning Gus mabelanja ka Subur, ka swalayan, kija ka peken, peken Negara, peken Jembrana, peken Karangasem, dija ja pokokné, pasti Gus ten makta sampah plastik, pang ten nganggén sampah plastik, kénten. Oh, jani Pak, oh, bagus pemerintah Pak, oh. Nggih, makanya mangkin Bapak Gubernur kita, Pak Wayan Koster, ampun urati ngeninin indik sampah plastik puniki. Oke. Dan Gus, ampunang kimut-kimut yéning Gus soréna makta tas kénten sareng mémé. Tapi bagus tuh, Pak, apa ke peken, Pak, oh. Oh, niki, becik niki, pang ten menimbulkan sampah plastik malih, ké. Oh. Cuma dia ada bau, nah. Iya, ambil nyanan, apa konyol nyanan niki, ngerahang Gus. Oh, nah, yén kéto, jani kal ka peken malu, Pak, nah.